Раԥхьатәи амш азы аконцерт мҩаԥган Москватәи жәларбжьаратәи акамератә зал аҟны. Уи иалагаанӡа адныҳәаларатә жәа лҳәеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Лара иазгәалҭеит акапеллатә хор ашәаҳәаҩцәа рзы акыр шаҵанакуа ас еиԥш агастрольқәа рымҩаԥгара. Илҳәеит ааигәа Аԥсны ишыҟаз Людмила Зыкина лыхьӡ зху ансамбль «Россиа». Иара иалаз рҟазара аадырԥшуан Аҟәеи Очамчыреи. Аконцерт иалагаанӡа иаԥхьан Урыстәыла акультура аминистр Владимир Медински иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы. Уаҟа иазгәаҭан зыхьӡ нагоу Аԥснытәи ахортә капелла аконцертқәа Урыстәыла иахьымҩаԥысуа акультуратә ԥсҭазаараҿы акыр шаҵанакуа. Аҳәынҭқарратә хортә капелла аконцерт аанартит Анцәа иашәа анагӡарала. Ахкы наигӡон Аԥсны жәлар рартист Руслан Габлиа. Ахәаԥшцәа ирыман алшара аԥсуа жәлар рашәақәеи рдоуҳатә музыкеи ирзыӡырҩыртә еиԥш. Ахортә капелла анапхгаҩы Нодар Ҷанба иазгәеиҭеит акыр шаҵанакуа дара Урыстәылаҟа раара. Иахьа идҳарбароуп иҳалшоз зегьы. Абри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла закәу иахьа идҳарбароуп. Уи, нас, иахьа мацара акәӡам, аконцерт ианумоу есымша азыӡырҩцәа ус урызнеироуп, аха, хымԥада, нас ҳара ҳсасцәоуп ара, ҳара ҳхы мацара акәӡам, Аԥсны закәу, ҳкультура ахьынӡаҟоу, абри зегьы дҳарбароуп иахьа ҳҟазара. Аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит аконцерттә программа шышьақәгылоу аԥсуа жәлар рашәақәа рыла. Агәыӷра аалырԥшит дара ахәаԥшцәа ибзианы ишрыдыркыло азы. Иара аплан 17-тәи ашықәсазы ианеиқәҳаршәоз, хықәкы хадас иҟан аҭынхахьчара аиқәырхареи абри амузыкеи атеатри иадҳәалоу апроектқәа. Убри аҟнытә акапелла абра раара машәырны иҟамлаӡеит. Ҳара ҳкапелла даара Урыстәыла бзиа ирбоит, Москва, Санкт-Петербург, егьырҭ ақалақьқәагь иахьымнеиц маҷуп. Сгәы иаанагоит, абас еиԥш амузыкатә коллективқәа реимадара даара акраҵанакуеит аҟазаразы, акультуразы, иара убас аҳәынҭқаррақәа реимадаразы. Ахәаԥшцәа ракәзар, ирҳәон акапелла аконцерт гәахәарыла ишрыдыркылаз. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.